Uluntu kule ngingqi lukhethe ukuzenzela. Lutshintsha isakhiwo esidala izoba iKliniki. Oku kukuqinisekisa ukuba iinkonzo zempilo ziyafikeleleka nakubo. I-ambulance yona kule minyaka ndinayo mna ndikayibonisa izapha and ke noba ingeza inozofika because indlela yethu imbi. Mninzi umuntu ogulayo apha. Most yabantu balapha bade bacaba i-treatment bayayiyeka because kukude eKliniki. Sizamcela uHealth asincedise kwizinto ezizaba lapha ngaphakathi into ezinjengesitulo. Akuzibakho izitulo sesenzile ke sazakhela, sa renovate savula nefestile njengoba ubona. Ubheke eKliniki singabadlezana sidibana nezidlwengu apha eSapha sithathelwa zifowuni siyathwane andithethi ke bona abantu abadala. So na i-mobile clinic ebezifika apha elalini bezingawenzi kakhulu umahluko. Unosebenzile Marhinano neminyaka engama-82. Kuye nabanye abantu asele bebadala kunzima ukufikelela kwiKliniki yaseNgquthi. Nganizama iKliniki iNgquthi. Into ebhetele xa ubuhlungu umntanami kufuneka ndithethe nawe ndicela imbilini yam yontlungu yam. Nikela nje nobenye inyukile na intlungu andizuyithetha kulomuntu ngoba kaloku akanamayeza. Sohlulakala nakulise eDutywa ngoba lokho eDutywa kwakubona le card yakho kuthiwe ungwaseNgquthi. Uzothini ungwaseNgquthi apha? Umasipala uceba ukulungisa indlela kule ngingqi. Kona umba weblorho usengumba onzima kuba iKliniki ikufitshane eNgquthi xa usiya ngenyawo uzowela umlambo iNgquthi. Sisabethakala kwecala lezimali sokwenza indlela okokuqala. Isebe lezempilo lithi lizokusebenzisana nabahlali ukuqinisekisa ukuba bayazifumana ezi nkonzo. Njengokuba ke ngoku sibambisene nabo sibambisene ngohlobo lento yokuba oomatshini ne-equipment lesabe sisebenza ngayo siza kuyifaka phaa kwela gumbi eliya lenziweyo ke phaya and then emva koko ne-staff nabantu abazawusebenza oonesi bethu bazawumane besiya ke ngoku phaya bazawumane besiya batsibe iveki baphinde baye. Ukuba ukuzisa iKliniki kule ngingqi kuye kwaphumelela kuza kunceda nezinye iilali ezikufuphi. Ndingulwandile Mbulali ndiseDutywa.